Koe loto whakaaho kia whakaloto lahi, ma whakatuamelie me wholofola. Ka veinga, koe whaunga. Potu wholofola, uruakisione vahe uruaki ves hiva. Ka pau o ku tau vete e tau ngahi angahala, ko eneanga whakamooni tala o wha, mo eneanga whai totonu, o ku nā kau kene whakamoremole e tau ngahi angahala. Pea kene whakamaa a ki tau tolu, me he whai hala fulipe. Emeni. Ke tau loto. Malo sisu ai mau aholelei ma aku he ahoni, whakamalo atu si o kei fie tā ka ua moau ke ta whanonga holope, ke uhau mo malu me he whaingata ako toa pe. Whawhita i koe whakatuamelie o e aho ko e ni, ko hooanga whakamooni tala o wha, mo hoanga whai totonu, o ku nā kau ke whakamoremole e kuangahala. Io, tene whakamaau, me he whai hala fuipe. Ka koe whehui, koe hā ai whaunga ke wausi ai aho o whakamoremole angahala. Koe whaunga ke vete e ku ngahi angahala. Fō hoku kofu i ho tātaa. Koe tātaa ia ne lilingi he funga o i kolosi. Ke whakamoremole e ku angahala. Mo whakamaa e ku whai hala fuipe. Sisu, o ko vete e ku angahala kotoa pe i ho ao. E ku ngahi whai hala fulipe, a e ku alu mo whoki me ia te koe. Sisu whakamoremole iau. I ho hua whape sisu kalaisi ko koe hoku whakamoui. Emeni. Whakamalo at ka te koe o ko ke kau mai ke ta loto huwhia he hoani. Whakawhita i maupe koe whakahinohino o ku whai he wholofola ke tuki mononofo ki ai e tau mo ui. Ke ne hoko koe ka pasa, koe tūhuru ki he e tau whanonga. Pea au whakamahino mai he wholofola o e aho ko eni, koe o tua i honoanga whakamooni tala o wha, mo eneanga whai totonu, tene whakamole e tau ngahi angahala. Pea tene whakamaa ki tau tolu, me e tau ngahi whai hala fulipe. Whawhita i ki he eiki. Ka koe whehui o e ahoni, koe hā ai whaunga, ke tawa usi ai ai whakamole angahala ai otua. Tala mai he wholofola o e aho ko eni, koe whaunga, ka pau e vete e tau ngahi angahala. Si i kau ngā tau pe mo koe sisu, tā koe whaunga ke tawa usia e ne whakamole, o ku fie mau ke tau vete e tau ngahi angahala. Fie mau ia ke tali mo oni ai eiki ko sisu kalaisi ki ho o mo ui. Fie mau ia ke fō ho tau kofu e tau mo ui i he taa ne lelepa he funga o i kolosi. Kata toki a osia e ne whakamole. Eiki sisu, o ku mau vete atu e mau ngahi angahala kutoa pe. Pea ke whakamole i ki mau tolu, tau wōpe mo koe sisu. He ko koe ia ai whaunga. Emeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.